أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد. Цул тӀаьхьа ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу аьлла доккха салам-маршалла ду, лераме вежарий. Лераме вежарий, хӀара хабар яздеш верг вай нохчийн маршонан тобанан куьйгалхо Абу-Бакар ву. ТӀаккха вайн массарна а ма-хаъара, хӀокху Швецин махкахь вай гулам дӀа а баьхьара. ТӀаккха оцу гуламе бахка, оцу гуламехь дакъалаца аьтто а боцуш. ТӀаккха оцу гуламехь хилларг, хуьлуш дерг хӀун ду те бохуш, сагатдеш Ӏаш болчу вай вежаршна доцца а цигахь хилла болуш болу сацам бовзийта яздо вай хӀара хабар. ТӀаккха Делан къинхетамца хаза вежарий схьа а баьхкира, 100 сов стаг вовшах а кхийтира вай къоман маршонна сагатдеш болу нах. ТӀаккха хаза ларамца а, низамца а хаза гулам дӀабахара аьлла хеташ а ду вай. ТӀаккха оцу гуламехь Делан къинхетамца цхьа Ӏалли тӀедахка некъ билгал а баьккхира вай. ТӀаккха и хӀун дара вай тӀелаьцнарг оцу цхьа Ӏалли тӀедахка аьлча, массеран а цхьабосса хаттар хӀоттийча, вай дӀабахана болуш болу къонахой 2002-чу шарахь тӀелаьцна долуш долу низам массара а къобалдеш хилар. ТӀаккха иштта хӀокху нохчийн къоман маршонна сагатдеш болуш болу массо а нах оцу 2002-чу шарахь тӀелаьцна долуш долчу низаман тӀекхайкха, цу тӀехь болх бар, къахьегар, и сацам а хилира вай. ТӀаккха маслаӀате дахка, цхьа Ӏалли тӀедахка, вайна гуш дерг 2002-чу шарахь долуш долу низам ду. Оцу тӀехь цхьа Ӏалла лаха а еза вай аьлла, и сацам а хилира вай. ТӀаккха иштта оцу сацаманна шайн цӀераш дӀаязъяйта реза а хилла болуш билгалбевлларш а бара, уьш а ас шуна бовзийтур бу. ТӀаккха хьалхара представитель Кабинета министров ЧРИ. ТӀаккха представитель Ассоциации «Барт Маршо», Союз чеченской молодёжи, Национальная ассамблея чеченцев Европы, Ассоциация «Союз чеченцев Франции», Совет старейшин Европы. Иштта шайн цӀераш куьг таӀош и дӀаязъян, оцу резолюци тӀедаккхийта реза а хилла, иштта и сацам чекх а белира вай, тӀаккха оцу тӀе шайн цӀераш дӀаязъяйта долчу хьолаца доьзна, и цӀераш дӀа ца язъяйтинехь, и резолюци тӀе а лаьцна, оцу тӀехь сацам а хилла, массо а реза а хилла, оцу гуламехь мел верг, иштта и гулам чекх а белира, и гулам дӀа а бирзира. ТӀаккха хаза доӀанца вайна цхьа Ӏаллина барт хилийта доӀа а деш, хаза дӀа а дерзийра вай. ТӀаккха цу тӀехь вайна ма-хаъара, циге баьхкинарш, вайна хьагинарш оцу хиллачух, леллачух, оцу гуламах самукъадаьлла хьал ду, тӀаккха хӀорамма а ца дахьа, оццахь хилларг, лелларг и довзуьйтуш а бистхуьлуш нах а хир бу. ТӀаккха оцу наха шайн самукъадаларца, шайн хьекъал-кхетамца, кхетаме хьаьжжина долуш долчу хьолаца и довзуьйтучу хенахь дош галморзах даларх, оцу чуьра арадевллачул тӀаьхьа наха олучух а, дуьйцучух а тхоьга жоп далур дац шуна, амма оцу чохь хилла болуш болу, тӀелаьцна болуш болу сацам и бу шуна. ТӀаккха оцу чохь долуш долчунна вай нохчийн къоман маршонна арабевллаш болчу нахана куьйгаллехь стаг хоржу бохуш долу хӀума а ца хилла шуна, оцу нохчийн къоман куьйгаллехь, пачхьалкхан урхаллин куьйгаллехь волуш верг тӀечӀагӀво аьлла долуш долу и хӀума а ца хилла шуна. ТӀаккха кхидӀа долуш долчунна оцу тӀедахка, оцу цхьа Ӏалли тӀедахка, оцу 2002-чу шеран низамаца и цхьа Ӏалла лохур ю вай аьлла хилла болуш болу сацам иза а бу. ТӀаккха хӀокху гуламах хӀинца паргӀатдевлла довлаза дохкуш ду вай, тӀаьххьарлера хьеший дӀа а хьовсийна, иштта хьан новкъа девлла хьадогӀуш ду. ТӀаккха дехар ду массаьрга а дӀасадовлий, хаза доӀа а дина, массаьрга а дехар а дина, хӀокху хьолах а, хӀокху гуламах а цхьа Ӏалла хин йолуш долуш долу хӀума бен а ма алахьара дӀасадевлча а. ТӀаккха хӀинца кхидӀа дехар ду хӀокху гуламан хьокъехь, цхьа Ӏалли тӀе кхойкхуш а, диканиг бен ца олуш а вай чекхдовлийтар, хӀокху хӀуманна юкъе шайтӀа ца хьовзийтар. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀокху баьхкина дакъа мел лаьцначарна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Дала бӀаьрганара тухучу заманна а шен къинхетамах ма дохийла вай. Шуна ладогӀарна Дела реза хуьлда, цу тӀехь къамел дерзадо аса. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.